Kasangkayan, ginbisita naton iton Catbalogan para mahibaroan naton kon ano iton sitwasyon nira dinhi, kahuman nga iginpatuman iton enhanced community quarantine, pinaagi iton executive order iton aton dinhi City Mayor han Catbalogan. Ngan makikita naton nga talaga napakamingaw hiton lugar tungod kay iton mga tawo in diri na gintutugotan ha paggawas ha ira mga panimalay, kundi usa la ka tawo an gintutugotan para mamalit hin mga dapat paliton, labi na iton mga panginahanglanon ha panimalay. Kasangkayan, amo ini iton sitwasyon hiton Catbalogan yana nga mga oras, ano? Kahuman nga igpatuman iton lockdown or an enhanced quarantine, enhanced community quarantine han syudad hiton Catbalogan, asya na ini kamingaw ngan kahawan hiton aton kakalsadahan. Adi kita ito may munisipyo nga dapit. Sirado an mga tindahan, kasangkayan, yana nga mga oras. May-ada pipira nga abierto, sugad iton Chooks to Go. Pero iton mga dagko nga tindahan in sirado gud hira. Ipakadi kita may Petron. Pirahay la iton mga sarakyan nga aton nakikita dinhi, kasangkayan, ngan pira nga mga pampasaheros nga mga sarakyan, iton tricycle, ano? Diri gud damo. Ayan, Jollibee, abierto gihapon, kasangkayan. Observe gihap naton, kasangkayan, nga iton aton mga enforcers in nagbabantay, ano, ha syudad hiton Catbalogan, ha sulod mismo. Ngan kon kumita hira hiton mga tawo nga diri naka-face mask, pagsisitaron hira ngan paghahangyoon nga magsul-ot hiton face mask ngan pagsisidngan nga diri pwede maglinatlakat nga waray face mask. Salit, panawagan naton iton aton mga mulupyo, kon magawas kamo hiton panimalay, labi na iton may-ada dida quarantine pass, ano, nga mapalit hin mga pagkaon o ano pa nga dapat paliton, inin pagdara hiton face mask, pagsul-ot kay bawal ngan diri katutugotan paglakat-lakat ngadi hiton aton syudad hiton Catbalogan.